Ni sa bula vinaka na turaga na marama, ni bula na cauravou na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone. Ni bula vinaka na dau nanamaki mai ena dua tale na noda gauna ni veitalanoa, dua na noda gauna ni tavosoya na veiulutaga eso e vakarautaki, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ena nodra dau vakaiotaka mai na veisureti, na veitabana duidui vakamatanitu, na kena veivale ni volavola, e vaka kina na veiqaravi kei na bula raraba ni cakacaka eda vakaitaviti keda kina. Kei ira eso ka ra dau tutaka na veiqaravi me laveti kina na bula vinaka. Da vakavinavinaka ni ra dau mai veitalanoa vata kei keda, ka rawa ni dau rogoci na noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki oqo na Radio Fiji One, saravi tale ga na FBC TV. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, ni bula na sema tiko mai na koro ni cakacaka. Vei kemuni tale ga na dau vakarorogo tu mai vanua tani, ni sa bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na vakarorogo tu mai na noda veiyanuyanu. Ena noda gauna oqo, au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni noda vulagi ena yakavi edaidai. Dua na cauravou iTaukei ka vakadinadinataki koya ena vuku ni veiqaravi kei na veikacivi ni matanitu o Bolatagane, kei na veika eso laki sotava na nona bula, ia o Derek Ilai Derenalagi. Tiko vata kei keda na noda gauna qoka, ka da kila taucoko na italanoa me baleta na cauravou oqo. Kau vakavinavinakataka vakalevu na nona bula ni vakaiotaka na veisureti me keirau mai veitalanoa. Me na talanoataki mada ga na veika lelevu e sotava, ena rawa ni na salamuria tale tu ga na veivakasalataki kei na kena ibibi duadua na rawa ni na bolei na bula ena vuku ni draki ka sa mai lako curuma tiko oqo. Ia, e se rawa tiko ga me vakaveiwekanitaka na veika e rawata ki vei keda e tuvaki vinaka tu na ituvaki ni noda bula. Sa da na vakabula sara mada vei Derek Ilai Derenalagi. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka turaga naita. Ni bula vinaka, turaga naita, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni yaco mai na noda gauna oqo. Ni vakabula mada vei ira na wekadaru era vakarorogo tiko mai ena noda gauna ni veitalanoa oqo. Vinaka, ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Vakakina vei kemuni na gone ni vakarorogo toka mai na porokaramu ni Vakekeli na siga levu vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei ira na vakarorogo toka mai na veiyasai vuravura ena vuku ni live stream ni FBC. Ko gonu vakavinaka kina vua na Kalou ni mai vakarautaki e dua na gauna mo mai lewe tale ga ni porokaramu oqo na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu turaga naita, ni talanoataka mada vei ira na vakarorogo tiko mai na nomuni tekivu toso cake mai ena vuku ni bula, ni veisusu mai vale, na cava na nomuni vuli, na yabaki cava o ni sa kacivi kina na veiqaravi ena igolegole ni veikacivi ni matanitu o Bolatagane. Vinaka, au a susu, au sucu mai Nadi na vica sara na yabaki sa oti. Vuli ga mai Nadi, au tu mai e dua na vuvale e dravudravua. Qai vuvale au lako mai kina sega na tama me veimaroroi mai na loma ni vuvale. Au susu ga mai vua na marama, na noqu bubu, ko e veimaroroi mai, na tina i tinaqu. Ko e veimaroroi mai na gauna au se qai vula tolu kina. Ya na gauna sa toroi au kina o koya me qaravi au mai na gauna me yacova sara na gauna e lai leqa kina. Io, na vuvale au gole mai kina e sega ni vuvale rawa ka vakavinaka sara. E sega ni dua e cakacaka. Qai dredre na bula, vakabibi ni da tu vaka na koro. Au susu mai na koro o Nakavu mai Nadi. Au dau kila tu ga na koro ya e noqu koro, baleta au sucu, au susu mai na koro ya. Au sega ni kila ni oya na tinaqu e vasu ga ki na koro ya. Io, au vakavinavinaka vua na Kalou ni na veidraki ni bula eso eda dui lako curuma na tamata i Viti. Au vakabauta na veidraki ni bula e dredre da lako curuma na gauna da se ka lailai mai kina. Na draki ni bula ya na vukea cake na nona bula e dua na cauravou se dua na goneyalewa me yacova sara na lai tamata bula. Draki ni bula lako curuma mai ya, draki ni bula dredre. Levu na gauna e sega na kakana e loma ni vale. Levu na gauna e sega mada ga na vakasigalevu, na Siga Tabu ni suka mai na lotu, se na lako mada ga i vuli e sega na vakasigalevu. Qai levu na gauna au dau lako i vuli, e sa rui balavu na taubale, so na gauna au dau qalo takosova ga na uciwai na Nadi River, mo lai vuli. Yacova noqu lesu tale mai. Au vuli mai na koronivuli na Andrews Primary School, e lesu Andrews Government School. Tiko voleka i Nawaka na koronivuli qo. Na gauna au sa lako kina meu lai vuli na secondary school, au qai lako na Nadi Muslim College. Ya na vanua au lai vuli kina me yacova na form 6. Qai mai rua tale na yabaki au mai vuli tale na senior secondary. Me yacova na noqu biubiu. Biubiu i Viti na yabaki 2000. Meu lai tomana na veiqaravi se meu lai lewena na mataivalu ni Bolatagane kau se tiko ga kina na siga vinaka nikua. Sa dina, turaga naita, na nomuni a gole ya, o ni a se gole vakacauravou ena vuku ni veikacivi ni marama na Ranadi, na mataivalu ni Bolatagane. Dina taucoko. Sa dina. Gole vakacauravou, qai gauna ya keirau sa veikilai tiko kina vata kei na noqu lewe ni vale. Me yacova na 2003, sa qai gole yani o koya me lai tomani au. Na vanua au vakaitikotiko mai kina, au mai Lodoni. Sa dina. Ia na kena sa laki tauyavutaki e dua na matavuvale. Vakabauta ni sa na rawa ni na kune ni ra tiko na kena gone, ra marautaka na bula. Me yacova sara na gauna o ni lewe kina ni mataivalu kei na mataivalu ni lewena, na kabani cava beka rawa ni na vakamatatataka ni o ni a sa tiko voli ena mataivalu ni Bolatagane. Vinaka, noqu curuma na mataivalu ni Bolatagane, au lai curuma na regiment vakatokai na Royal Gloucestershire and Berkshire and Wiltshire Regiment. Io, na regiment qo era dau recruit mai na vanua vaka Gloucester, na vanua vaka Cheltenham, mai Swindon, na south of England, e? Io, me muria mai London, mo lako sobu Welesi, maliwa ni vanua ya mai tekivu mai Swindon, me lako i Gloucester, i Bristol, i Cheltenham, i Stroud, na vanua kece ya, na vanua era dau recruit mai kina na gone ni Igiladi me ra jointaka na regiment qo. Baleta na mataivalu ni Bolatagane, e duidui tu na yacana na vei regiment, e? Me vakataki Viti, na 4 FIR, se na 3 FIR, e? I Igiladi na vaka regiment, mataivalu ni Bolatagane. Io. Qai na vanua e lako mai kina, e vakayacani kina e dua na regiment, na vanua sara ga ya era recruit mai kina, se ra dau lai lako mai kina na gone ko ra mai jointaka e dua na regiment. Io, noqu curu ena mataivalu ni Bolatagane, baleta niu gole yani ke na sega tale ni dua na choice e soli. Sa choice ga e soli vei au na meu curuma na regiment, na Royal Gloucestershire and Berkshire and Wiltshire Regiment. Dau kacivi tu na ABC Regiment. Baleta ni RGBW, levu na alphabetical letters e toka va na yaca ni regiment ya. Au lai toka va na regiment ya me yabaki 5. A donumaka lako na noqu lewe ni vale, keirau sa lai toka. Qai 2005, me baleta ni cakacaka i Lodoni na noqu lewe ni vale. A yaco na gauna me sa toki kina na noqu regiment ki na dua tale na yasa i Igiladi. Na mataivalu, vakabibi na infantry regiment, e, au tiko na infantry battalion. Dau rua ga na yabaki na neimami postaki ki na dua na vanua. E oti ga rua na yabaki, sa lako tale mai na lesilesi vou, me toso tale na regiment qo ki na dua tale na regiment. Ni infantry battalion, keimami toso vaka regiment. Mai vei CO, me yacova sara vei koya e liga ni wau toka sara i ra, toso vata kece. Sega ni vakataki ira na logistic regiment. Se na RLC, e, Royal Logistic Regiment. Se ira na engineering regiment, se na tabana vaka engineer, se ira na chaff, ira na dau ni vakasaqa, se na post and courier. O ira ni ra toso, ni taura nodra lesilesi, era lako yadudua. Era lako yadudua, dina sara. Io. Baleta ni ra vaka trade. Io, ni regiment, infantry battalion, e keimami infantry taucoko, keimami lako sara ga vaka battalion. Sa dina, sa dina. Vagone yani tuvatuva kea. Noqu gole gona, noqu lai curuma na toma lai lewena mataivalu ni Bolatagane, ya na regiment au lai lewena. Matai noqu lesilesi oti na ono na vula na training. Matai ni lesilesi, au lesi Belfast. Na matai ni noqu lesilesi. Sa dina. E lai rua na yabaki mai Belfast. E oti mai Belfast na 2002, na vula o Epereli. Vula o Maji. Oti mai Belfast. Me Epereli 2002, au sa mai, keitou sa lako mai vaka regiment, kei na dua na yasa ni koro, e yasa i Heathrow Airport mai England, e yacana o Hounslow. Ya na vanua keitou sa mai base kina. Na gauna keitou gole mai kina England. Totoka na ivakamacala turaga naita, vei kemuni na vakamuria tiko mai na noda gauna qoka, da vakavinavinaka ni vakamacala tiko vei keda o Dera Kelai Derenalagi, me baleta na noda veitalanoa ena Vakekeli. Dua mada na noda cegu lekaleka. Ia na noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale ga na FBC TV. Da vakavinavinaka vakalevu ena nona mai cau tiko ni vakarau me biuti keda na turaga qoka o Derek Elai Derenalagi, ena nona mai tiko vagade, tiko vakavakaukauwa yago kei na veibisinisi lalai tale eso e mai qarava tiko na noda vanua ni bera ni lesu tale tiko yani ki na vanua levu o Lodoni. Ia e dolavi tiko kina na 3220900, 3220901, 7732900 kei na 7732901. Kevaka o na gadreva mo na vakatataro mai, e rawa ni na tu vakarau o Derenalagi me na sauma na nomuni vakatataro. Vagolea tiko yani na vakabula ki Tavua Levu mai Tavua, vei Wese Levu ni Waqa kei ratou na nomu mata ilawalawa, vinaka vakalevu na vakamuria tiko mai na veitalanoa e vakayacori tiko qo. Ni tomani na nodaru veitalanoa, turaga naita, ni sa laki vakacagau na veiqaravi mai Igiladi kei na kena draki ni bula. Vakavei na gauna ni sa raica kina na veika sa tu e ligamuni. Dau so na gauna e dau tu na vakanananu lesu ena nomuni tekitekivu kei na tautauyavu. Lesu tale mai na noda vanua lomani o Viti kei na nomuni loma ni vale vakaturaga mai na Kavu. Vinaka vakalevu turaga naita. Vei au mada ga na gauna au sa lai toka kina i kea sa lai vakabibi na gauna ni veisaumi. Au kurabui, baleta ni vanua au lako mai kina e sega ni dua na ilavo e tu kina, vuvale dravudravua. Qai au sa lai cakacaka, au sa lai taura na ilavo, sa lako mai na baqe, au raica na ilavo e tu kina. Au kurabui. Qai matai ni ka e tara na noqu bula e lako na wai ni mataqu. Baleta au sega ni vakabauta na vanua au tu mai kina kei na vanua e veilaveti kina na Kalou ko Jiova. Mai na sega ni dua na ka ki na dua na ka, mai na dravudravua ki na bula e lai vavuavuai na vanua e veikau kina na Kalou. Na qai karua na dua tale ga na ka au na veiwasea na yakavi nikua ni levu vei keimami na gone ni Viti keimami gole i Bolatagane. E levu dau lai kidacala vakasauri na neimami bula. Na vakanananu, na rai, na vakasama. E levu vei keimami, e lai vuavuai vinaka na ka era lai cakava. Vei au mada ga, au na wasea ga na noqu experience. E lai so vei keimami e kidacalataka na vakayagataki lavo. So e lai dau lai dredre kina me ra maroroya na ilavo me baleta na nodra veisini mataka. Vei au mada ga, au vakavinavinaka na veigaunisala eso au muria, qai lako vata na nona ivakasala na watiqu ni keirau dau veitalanoa tiko ga na talevoni, ni se bera ni gole yani me lai tomani au. Qai dau vakasalataka na watiqu na ilavo kece o raica se o rawata, tovolea mo maroroya. Baleta nanuma na vanua o lako yani kina, ni sega ni dua na ka e tu kina. Ia au vakavinavinaka na veivakasala eso vaya e lai tuberi kina na noqu bula. Noqu tiko mai sa na dua qai vakauasivi na noqu ravi ga kei na vosa ni Kalou. Baleta au vakabauta ke sega na vosa ni Kalou, na ilakolako ni bula, tu vakacakacaka, se tu na ilavo, se mani rawa ka vakalevu, ni sega na Kalou, na vosa ni Kalou ki na noda bula, eda vaka tu ga ena cava, na kau e ciri tu na loma ni wasawasa. Ni lako ga mai e dua na ua e kuitaki koya tu. Dina, totoka na itukutuku, totoka na ivakamacala, vinaka vakalevu na veigaunisala eso e rawa ni oni na laveta cake mai ka na veibulai ena bula ena vuku ni veitalanoa. Qaravi tiko ena gauna oqo ka vei kemuni na vakamuri tiko mai na noda duavata tiko ena gauna vakarautaki ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki oqo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ia mai na 2002 ya, ni bau talanoataka mada vakalekaleka na veikacivi kau ni gole kina, ka vakavuna me laki basika na vakacala ka levu kau ni sotava. Sa vinaka, na 2002 au sa tukuna tiko au sa lesi mai Loduni. Qai noqu cakacaka i lai Igiladi, na dau qiriqiri na nona vale na Ranadi ena veisiga. Sa dina. Au tu na Court of Drums, qai noqu cakacaka, au dau vakatagi na loma, na gauna ni veisau yadra, na gauna ni veisau yadra kina. Na vei 11 kece na kaloko na veisiga levu na nona vale levu na Ranadi mai Buckingham Palace. E a noqu cakacaka mai na 2002, Epereli 2002, ki na Maji 2005. Sa dina. Qai donumaka na kena sa veisau na noqu regiment, kena sa lesi tale noqu regiment, kena dua tale na sa Igiladi. Kau sa mani kerekere kina me sa veisau na noqu regiment. Meu sa tomani iratou na regiment, ko iratou mai take over ki na vakatagi na nona vale na marama na Ranadi se na Buckingham Palace. Noqu vakaitavi vakadauniqiriqiri, au sega wale ga ni vakaitavi Buckingham Palace, au qiriqiri na Buckingham Palace, au lai qiriqiri na Saint James Palace, vata kei na Windsor Castle. Saint James Palace na vanua e toka kina na media, nodra media na ratou na vuvale vakatui se na Clarence House. Vakaitikotiko tale ga kina o Prince Charles vata kei Duchess of Cornwall o Camilla. Sa dina. Qai dau lai vakaitavi tale ga nona vale na tinana Ranadi mai na Windsor Castle. Rau veivolekati tu ga, sega ni veiwaki Windsor vata kei London. Viavia 20 ki na 25 na miniti na draiva. Ke galala na gaunisala. Sa dina. Qai 2005 au sa mani veisau tale kina noqu regiment, meu sa tomana na Worcestershire and Sherwood Forest Regiment. Se kena icavucavuti vei ira kai Igiladi se na kai Bolatagane, nona regiment o Robin Hood. Baleta ya na vanua lako mai kina o Robin Hood, ko da dau rogoca tu na gauna da se qai tubu cake mai kina. Au lai tomana na regiment ya mai na 2005 me yacova na 2007. 2005 au gole i Afghanistan, matai noqu lako i Afghanistan, ono na vula, au lai lesu tale mai. Noqu lesu mai na 2006, na gauna au sa mai curu mai, lewena kina na noqu karua ni regiment, se na Robin Hood's Regiment, na Royal Worcestershire and Sherwood Forest Regiment. Qai noqu lesu mai au mai tereni tale, Me bula vakaivalu ni vakarau lako tale Afghanistan. 2007, au gole tale i Afghanistan na ikarua ni noqu golegole. Na ilakolako ya ko qai lai vakavuna kina meu mai mavoa, mavoa sara vakabibi na yagoqu. Keu vakamacalataka na mavoa, au na saga meu na vakamacalataka vakavinaka na gauna ni vakekeli ena siga levu vinaka nikua. Baleta e dua na bula e sega ni rawarawa, turaga naita. Vakabibi ni o drau veitalatala vakaveiwatini. Dina sara. Ena bula vinaka. Tu vakavinaka tu na yago. Ia na gauna drau qai mai sota tale kina, sa yali tu na yava. Na levu na bolebole, levu na vakanananu e lako mai, e rawa ni vakavuna sara ga me mai kasere na vuvale. Dina sara. Baleta na dredre ni ka sa vakarau lako curumi. Noqu lako i Afghanistan na 2007 se na 2007, au sa lai vula va i na vanua ni veiqaravi mai Afghanistan. Me yaco na gauna au qai lai mavoa kina. Ena siga mavoa kina, au vakasamataka tiko na siga ya. Au masumasu, au se vakamataka lailai na siga ya. Qai oti sara tu ga noqu masumasu, rauta na maliwa ni 4, veimama ni 4 ki na 5. Sa rogoca ni sa taqiri na talevoni. Sa tukuni me keitou lai samaka se me keitou lai clear-taka e dua na vanua me mai kele kina na helicopter se na kena icavucavuti vakavavalagi, na helicopter landing site se na HLS. Keitou lako na mataka ni siga me keitou lai samaka na vanua me kele kina na helicopter. Sa oti kina samaki, au sa raica na noqu kaloko, sa oti toka na 6 na 23 na miniti. Na mataka caca ni siga Lotulevu ni ika-11 ni siga ni vula o Julai, yabaki 2007. Sa keitou taura tale e dua na qiri mai vei neitou commanding officer me keitou cabe cake kina dua na ulunivanua se dua na delana. Rawa me keitou lai raica sobu mai kina na vanua ena mai kele kina na waqavuka, baleta nodra, ra dau navunavuci ka o ira na meca se na nodra ituvatuva me ra dau vanana na helicopter na gauna e vakarau kele mai kina se na gauna e vakarau tubu cake tale kina, baleta na range ni kena lauvana dua na helicopter e lekaleka ga, e veiraurau kei na iyaragi era dau vakayagataka. E dina. Turaga naita, dua mada na nodaru cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Totoka dina na italanoa, na ivakamacala eda rogoca tiko ena noda gauna oqo, vakamacala tiko kina na wekada o Derek Ilai Derenalagi, me baleta na veikacivi e kacivi kina ena itavi e qarava ena mataivalu ni Bolatagane. Turaga naita, ena vuku ni kena laki samaki na HLS, se cava beka, io, na helicopter landing site, ka vaka kina na veiqaravi ena tiki ni gauna oya. Ni sa oti na nomuni masumasu ena mataka ni siga oya, kila ni matata vinaka tiko vei kemuni kei na kena taqiri na talevoni, ni tomana tale mada na nomuni vakamacala me vaka na itukutuku ni sa cauraka tiko ena noda gauna oqo. Sa vinaka, mataka ni siga keitou sa cabe cake, ko sa tukuna tiko, au sa raica noqu kaloko. Sa oti toka na 6 na 23 na miniti. Sa dina. Keitou cabe cake, keitou lai kele va na delana ena dodonu me keitou lai kele kina. Au sa veiraiyaki, au qai raica dua na lutu e toka e dakui keitou i muri. Io, na lori keitou vodo tiko kina e dua ga na Land Rover. Na Land Rover e sega, keitou vodo tiko kina, e sega ni dua na tatarovi e tu na botoni ra se na yasana ruarua me tarova na kena cici mai na gasau, tarova na kena kacabote na gasau kuro, ko ra dau biuta na Taliban se o ira na meca. Na gauna era dau saga me ra vana kina, se vana kina dua na lori se vana keimami mai kina. Io, na mataka ni siga ya keitou sa lai kele. Au sa tukuna vei neitou draiva, au via raica na lutu toka qo ni dakui keitou. O yau sara ga kau tukuna vua me toso i muri. Sa dina. Na gauna e sega ni balavu na nona vakatoso i muri na Land Rover na neitou draiva. Qai na loma ni lori ya e rau le rua rau dabe i liu, o draiva vata kei koya e qana e toka i liu. O yau qana i muri. Au qai taura tale tu ga na retio na siga ya. Qai na gauna sara ga e vakasukusuku kina i muri na Land Rover. Land Rover. Keitou sega ni kila ni keitou sa dabeca sara ga yani e dua na dramu 44 e musu veimama e bulu tu na loma ni qele. Io, na mataka ni siga e se bera ni yaco kece na veika oqo, kila na noda bula, e vakabibi ni o tamata o vakabulai, o tamata o qarava dua na Kalou. Ni so na ka dredre na vakarau lako curuma, na yalomu ena lomalomarua. Na mataka ni siga ya, e dua na lomalomarua levu e tara tu na yaloqu. Au sega ni kila se cava na vuna, baleta se qai matai ni gauna e tarai au kina vakadua. E veiba na yaloqu, au sa qai vaqo sa, e dua na ka beka e vakarau yaco i ke. Au sega sara tiko ga ni kila na mataka ni siga ya sa na veitalatala kina na yagoqu vata kei na yavaqu. Kena suka sara ga i muri na Land Rover, na tayai ni Land Rover i muri na yasa ni matau. E kele donumaka sara ga na dramu 44 ko e bulu tu. Na loma ni dramu ko e musu veimama ya era qai tawana kina na meca na rua na peleti na anti-tank mine. Vei ira na vakarorogo toka mai na siga levu vinaka nikua, na anti-tank mine, ke ra sega ni kila, na anti-tank mine e dau buli me vakacabotetaka na taqe lelevu. Se yacana vavalagi na Warriors, e? Io, na siga ya, na kena dabe yani neitou lori se na Land Rover va na dela ni gasau kuro ko e bulu tu, e sega mada ga ni sekodi ni keitou sa tubu cake i loma ni macawa. Sa dina. Mai na loma ni dramu ya qai lai vakamacala, na veika kece au vakamacalataka tiko qo, qai lai vakamacalataki vei au na gauna au sa yadra mai kina, na baleta au a coma tu voleka ni 9 ni siga noqu lai tu i valenibula. Na loma ni dramu ya, mai na rua na peleti anti-tank mine e tu i loma ya, ra qai vakasinaita na meca na ivakaono na idi e drau vakacaca, na ball bearing e drau vakacaca, vata kei na tikitiki ni kaukamea, ko me veivakacacani na gauna e kasura mai kina na gasau kuro ko e bulu tu. Na neitou lori, turaga naita, e sega ni dua na ka e vo. E tasere sara ga vakadua. Ke laurai, ke o raica na itaba ni lori, o sega sara ni kila i vei na vanua e dodonu me tiko kina na taya, i vei na vanua au dabe kina, baleta na vanua e lako mai kina na impact ni kacabote, qai dua na tamani qara levu e bulia sara na loma ni neitou Land Rover. Na Land Rover e tubu i macawa. O yau au viritaki voleka, qai lai tau voleka ni 30 na mita. O rau na noqu itokani rau dabe toka i liu, rau viritaki tale ga. E rau dradra kusakusa na yagodrau, e sega ni dua na mavoa levu e tarai rau baleta na vanua e lako mai kina na kacabote e toka i muri, o rau qai dabe toka i liu. Na ka qai vakabulai rau baleta na dakudrau ra qai ravi toka kina e vica na neitou gasau kuro, na sicini dakai keitou kauta tiko na siga ya, na yavisaki lelevu ka tau kina na neitou meitou wai, vata kei na keitou kakana ena vica na macawa keitou lako tu kina. Qai, koya na ka e rau sega kina ni mavoa kina vakalevu. Na dra kusukusu na yagodrau, e rau sega ni mavoa vakalevu. Na ka ga qai tarai rau vakalevu, na tauvimate ni vakasama. Tauvimate ni vakasama, keimami lako curuma kece na sotia, keimami lauvana, se keimami kacabote mai na front line, se na vanua sara ga e katakata tu kina ivalu. Na mate ya e vakatokai vakacava na vakavavalagi se vakaperitania na PTSD, se na post traumatic stress disorder. Na tauvimate ya, au rawa ni kaya na porokaramu ni Vakekeli na siga levu vinaka nikua, e vinaka cake na kana marijuana. Baleta ni tarai iko na mate ya, iko rawa sara ga ni veivakamatei. Na kaukauwa ni mate ya. Baleta na gauna o sa lako tani mai kina mai na loma ni buca ni valu mo lako mai vale, na ka kece o raica mai na buca ni valu, na veitikitiki ni yago o lai tomika, tikitiki ni yago ni nomu itokani, ke o donumaka ni kacabote se lauvana, kei na veika kece o raica e vakadomobula, na ka ya ena toka vata kei iko ena nomu bula taucoko. Dina sara. Sa dina. Levu vei keimami na sotia e dau tarai keimami na mate ya baleta gona ni na veika ya o sega ni rawa ni kauta laivi. Dina. Baleta ni da tamata, na veika va oya, ni o dau lai vakasamataka, lai vakavuna kina mo cakava eso na ka e sega ni vaka na draki ni bula ka dodonu meda bulataka na tamata e vuravura. Totoka, totoka na ivakamacala, turaga naita, me baleta na veika eso ni lako curuma ena gauna ka yaco kina vei kemuni na kacabote levu oya. Kila ni ra sa na rogoca tiko na wekadaru era vakarorogo tiko mai na noda iwase ni gauna oqo ena vuku ni talanoa rogorogo vinaka, momona. Qai mai votucoqa vinaka tu yani na kena itukutuku ka rawa ni ra na vakadeitaki kina na wekadaru era vakarorogo tiko mai. Ia, turaga naita, dua tale mada na taro oqo, vakavei ni sa na dau vakarau biuta e dua na ilakolako, vakabibi ena vuku ni veiqaravi. Na itavi vula 4 se vula 6 beka na ilakolako vakamataivalu. Dau tu eso na ka mo ni dau vola beka na lewe ni mataivalu se dua na ka mo ni dau veidinadinatitaka, kena mani lai yaco so na ka vaqori me ra tu mai o ira na lewe ni matavuvale, me ra ni ra sotava na veika o ni a sainitaka oya. Na veisotia kece era lako na buca ni valu. Era na sainitaka kece vaka na nodrau wili. Io, na se dua na ka e yaco. Ke o mani mavoa se o mani lai vale qai sara nomu bula, na ka me baleti iko me na gole ki vei iratou nomu vuvale. Kevaka o sotia o cauravou, na ka kece me baleti iko, ke o na mani lai mate na buca ni valu, ena lako ga vei ta, se vei na. E se vakatau ga na ka o vola va na drau ni pepa ni veidinadinati ko ni taroga toka mai, e? Se ke o vola vei, ke o vakawati, ke o vola vua na watimu. Ena sega tale ni dua tale e rawa ni vakadaroya na ka ya baleta ya sara ga na ka o sa vola, kei na ka o sa sainitaka. Qai levu na, keimami kece na sotia, keimami lako i Bolatagane, i lako i Afghanistan, se lako na boto ni valu, e vei ga na yasa ni vuravura. Na drau ni pepa ya keimami na sainitaka kece. Baleta ke dua na ka mani yaco, se mani lai vakaleqai na nona bula o na sotia ya. Na veika kece me baleti koya se yacana vakavalagi na compensation. Ena lako ki na nona itubutubu kevaka e cauravou, se ke mani vakawati, ena lako vua na watina. Ia ena vakatau ga na ka e vola. E so era vakawati se ni vakawati, era vakaitau. E so era qai dau lai kidacala o ira na itubutubu ni sa sega ni lako vei ira na ka e dodonu me lako mai vei ira me baleta na luvena. Ra qai dau lai rogoca e muri ni sa lako vei na nona itau o luvena. Ra qai dau lai veibiba na itubutubu, e ka mosimosi. Baleta ni tubutubu e veisusu mai, se veivei, turaga naita. Ka mosimosi. Io, na gauna e dau qai lai kilai kina ni na drau ni pepa e sainitaka o luvena, ke sa volai tu vei nona itau, sa na lako ga vei nona itau. Sa na qai vakatau sara ga vua na nona itau, kena veiwasea, se nona sega ni veiwasea, e sa na vakatau sara ga vua. Sa dina. Vinaka vakalevu na itukutuku, vinaka vakalevu. So e rairai era na vakatataro tu mai ena vuku ni vakasama ni sa ceuraka toka qori na noda wase ni gauna qoka, ka sa rawa ni na ciqomi na veika era dau lomatarotarotaka tu ena levu sara na gauna me baleta na veiqaravi vakamataivalu kei na veikacivi ni matanitu, o sa solia kina na nomu bula, se o solia kina vua e dua na noda lewe ni matavuvale ena vuku ni mataivalu, lewe ni mataivalu e lewena. Dua mada na noda cegu ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale ga na FBC TV. Da vakavinavinaka vakalevu na nona mai vulagi tiko vei keda o Derek Ilai Derenalagi, ena noda wase ni gauna qoka na itukutuku, na italanoa ena veika eso a vakadinadinataka voli, vakabibi ena vuku ni mavoa kei na kacabote a laki sotava na nona bula ena nona tiko voli vakaveiqaravi mai na vanua levu o Afghanistan, turaga? Afghanistan. Afghanistan. Ia, na mavoa e tarai kemuni, me vaka ni vakamacalataka tiko, rau na tiko voli e liuliu, e via na dra kosikosi ga na yagodrau. Kemuni vaka e tarabi sara vei kemuni na mavoa, me vaka ni tiko voleka i muri na vanua e kacabote. Ni vakamacalataka mada na bibi ni mavoa e tarai kemuni ena gauna e yaco kina na kacabote. Sa vinaka, me vaka au sa tukuna tiko na taya ni Land Rover se na neitou 4x4, e, ko e dabeca yani na gasaukuro e bulu tu, na dela ni taya au duri sara tu ga kina. Nodra vakamacala na vuniwai, keu a dabe tiko na siga ya meu a sega ni tucake, keu a kamusu veimama. Baleta niu a tucake tiko na siga ya, na gauna e kacabote kina na gasaukuro ko ke dabeca yani neitou taya ni Land Rover. Na kena kausura mai ya, na kaukamea ko viritaka mai na gasaukuro ya, ko sara ga ya cebeta ruarua sara ga, se musuka ruarua na yavaqu. Noqu qai lai tau na loma ni voleka ni 30 na mita, na yavaqu sa yali makawa. Baleta na kamusu ni yavaqu, se kamusu ga na gauna ga ni kacabote. Qai na impact ni kacabote, se na kaukauwa ni kacabote, na kena viritaki iko, ko qai lai tau kina na loma ni voleka ni 30 na mita. Au qai lai tau ya, turaga naita, na yavaqu ruarua sa yali. Na yavaqu e mawi, e na duruqu i cake a cavuka. Na yavaqu e matau, na bilo ni duruqu ga e vo. Me lako sobu ya, e sa tasere sara tu ga. Au dau vakamacalataka, vaka ga ni o toro dua na matau, o qai namuraka dua na toa me dasila vaya, e va sara tu ga na dasila ni yavaqu. E na noqu temo ni yavaqu sa ra lilili wale tu ga na lewe, na sui sa ra vo valailai ga. Baleta au vakasamataka na gauna au sa lai davo kina, au qai saga meu tucake, sega ni rawa. Au qai rai sobu, na gauna au rai sobu kina au sa qai kila ni sa yali na yavaqu ruarua. Baleta na gauna e cavuka kina na yavaqu, dua na ka tarai au naita, e qanu na yagoqu mai na noqu qavokavoka me yacova na vanua sa yaco tu kina na yavaqu. E qanu kece. Au sega mada ga ni vakila ni sa yali na yavaqu. Io. Me yacova na gauna au sa saga, baleta au via tucake, sega ni rawa ni kamusu tale ga na dakuqu. Na noqu sui tu, na sui koya maroroya na uto. Na sui vakatokai vaka medical term na T3 spinal. Na sui ya era musu. Eratou lai veisele kina na vuniwai, eratou qai tukuna ke a titobu vakalailai na ramusu, me tara na noqu spinal cord, keu a paralase mai na sereserequ me lako sobu. Io, mai na kamusu, e sega wale ga ni kamusu ya ka e tarai au, e 22, sivi na 22 na mavoa e tara na noqu bula. E kamusu na noqu left clavicle, se na collarbone ni yasaqu imawi, na tabaqu yasana imawi. Collarbone ya e ramusu. E kabasu na kumiqu i ra qo, e dua na tiki ni kaukauwa me curuma na gusuqu, qai lai kauta e lima na batiqu. Na veika au dara tiko qo, qai lai crown-taki tale mai Igiladi. Na gauna au sa lai kau kina Igiladi. Qai na veitikitiki ni kaukauwa me koya ceburaka mai na gasaukuro, ra qai lai cobacoba kece ga i yagoqu. Au vakasamataka ni na gauna au sa lai davo tu kina i valenibula e dua na, qai ratou lai saga na vanua me ratou dreta na kaukauwa ya. Dua na kaukauwa e seleta na muqu e yasaqu imawi, e a ciciva cake dua na kaukauwa e seleta vakadua. Qai ko mada ga na kaukauwa me curuma mai na gusuqu. O koya e sega wale ga ni bosuka na gusuqu, e lai seleta tale ga na ucuqu e yasaqu imawi. Ka ratou sa qai cakava na vuniwai, ratou sa qai musuka mai na kuli ni dakuqu, me ratou mai cula va na kumiqu, me somitaka na kumi ko sa kabasu ya, vata kei na ucuqu e yasana imawi. Ya na veiqaravi vakavuniwai qai lai caka vei au na gauna au sa lai davo tu kina. Au sega ni tukuni vakilai au. Tamani mavoa bibi. E dradrakusikusi na yagoqu taucoko, e drakusi noqu qavokavoka baleta niu viritaki. Qai na gauna au davo kina meu, na gauna au sa saga meu tucake kina, ko tukuni tiko ga meu rai sobu, na ka ga e vo ki yagoqu na noqu tarauseisei loma. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni sega ni vakacacani na noqu iyaya vatagane se na noqu ka ni valailai. Baleta au kila e levu na vakatataro mai na mavoa. Baleta na mavoa na kacabote e lako sobu mai ra. Qai au vakavinavinaka vua na Kalou na nona veimaroroi kei na noqu bula. Na gauna au sa kau kina meu lai davo i valenibula i na Field Hospital mai Afghanistan. Qai lako i kea na veisele vakavuniwai. Me yacova na gauna ratou sa lai kila kina na vuniwai ni sa sega ni rawa vei au na bula. Kau sa mani, ratou tukuna na vuniwai, qirita noqu commanding officer se na noqu CO, ni dere na lagi sa leqa, sa sega ni rawata na bula. Io. Se vakadewa vavalagi, I was pronounced dead. E? Ya mai na Field Hospital mai Afghanistan. Sa lako na veituvatuva vakavuniwai me sa samaki na yagoqu. Meu sa biu na loma ni body bag ki na kisi ni mate sa wawa tu meu tawa kina. Qai otioti ni nodratou check na vuniwai. Ratou qai check-taka na yagoqu ni sa yavala tale tiko na noqu pulse, yavala tale tiko na noqu uto. Na gauna ratou raica kina ya, ratou sa qai veisautaka kece na ituvatuva me ratou kauti au i Igiladi. Ia na gauna au sa mai davo tu kina i valenibula. Io, na gauna au se davo tu ga mai kina na loma ni desert, au kila niu sa na sega tale ni raica na watiqu. Au kila ni sa na sega tale ni raica na noqu matavuvale. Au kila niu sa na, nikua sa iotioti ni siga noqu bula e vuravura oqo. Au qai tacake, turaga naita i lomalagi. Au sega ni masu, au kaciva ga na yaca ni Turaga. Na siga au qai vakadenidenitaka kina na kaukauwa tiko na yaca oqo, na yaca ni Gone Turaga o Jisu. Au sega ni raici koya, au vakila na nona iserau e toka ena loma ni desert ya. Noqu davo tu i kea naita, noqu sa rai cake i lomalagi na mataka ni siga ya, sa lako vata na cegucegu leka ni dra, na levu ni dra sa lako. Na vanua au davo tu kina, vaka ga au davo tu dua na tubu dra. Qai sega tale ni dua na ka tara noqu vakanananu, sa lako ga mai vei au na domobula, noqu sa rerevaka na mate, noqu sa kila au sa na sega tale ni raica na watiqu, sega tale ni raici iratou na noqu vuvale, na luvequ. Sa na sega tale ni meu gade tale mai, meu gade mai Viti, meu raici ira na noqu vuvale. Siga ya se otioti ni siga noqu bula e vuravura. Noqu tacake ya, au sa qai kaciva na yaca ni Turaga. Na ka au qai tukuna oqo, Turaga Jisu, ke nomuni tuvatuva mo ni solia vei au na bula, meu nomuni tamata, ni solia vei au na bula. Oti na noqu vakaitavi na siga ya, oti na noqu masu na siga ya, e dua na vakacegu levu e tara na yaloqu. Na gauna e tara kina na yaloqu na vakacegu, na yaloqu ga a sa qai vosa ga kina na noqu vakasama. E au rawa ni bula. E au se rawa ga ni rawata na ka oqo, veitalia sara ga. Ni sa tasere tu ga vaqo na yagoqu, au se rawa ni rawata ga na bula ena kaukauwa ni yaca kau kaciva na siga. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala turaga naita. Vakavei na gauna ni sa yaco mai kina i valenibula, sa rairai qiritaki vei rau na veitinani? Tou sa gole mai vakavei na veiciqomi ena irairai ni sa vatu qori na bula, kei na nodratou gole mai na nomuni lewe ni matavuvale? Au vakavinavinaka ni watiqu dua na marama qaqa ni Kalou. Vinaka. Na gauna keirau veitalatala kina, o koya e gole Amerika, au toka ga mai Igiladi, ni meu vakarau lako i Afghanistan. Qai na gauna keirau mai sota, keirau se veibiu na dela ni tu vinaka na yago, bula vinaka. Na gauna keirau qai mai sota tale kina ya. Na gauna e curu mai kina na marama na watiqu i loma ni valenibula, a raica o koya ni sa cobacoba kece tu vei au na misini vakavuniwai, na dra e soli tu na wai kei na lako ni noqu icegu. E sega ni vakamacalataka rawa na watiqu na siga ya na kena sa lako vakaiwaiwai na wai ni matana. Io, vakavinavinaka niu kauta tiko ni siga na watiqu na marama qaqa ni Kalou. Na gauna e gole toka mai kina qai kauta tiko mai o koya e dua na audio Bible, se na healing scriptures, se na biblical affirmation. Me na veitiki ni Vola Tabu eso, koya e veivakabulai kina na Gone Turaga o Jisu. Qai kerekere o koya vei iratou na vuniwai ke rawa ni play-taka na CD qo ki na daligaqu, qai biuta tu me lako tu ga siga bogi. Eratou qai tukuna na vuniwai, e tabu vakalawa vakavuniwai ni na yaco na ka qo, mo cakava na ka qo. Baleta na veiqaravi vakavuniwai sa lako sara tu ga qo. E soli tu vua na dra, na wai, na wainimate. Qai tukuna na watiqu vei iratou na vuniwai, keirau vakabauta e dua na Kalou bula, na yaca ni Kalou qo o Jisu Karisito. Keirau vakabauta, au vakabauta na watiqu ena bula. Baleta o ira kece era lako curuma na mavoa, levu vei ira era sega ni rawata na bula. Qai tukuna vei iratou na watiqu, tukuna vei iratou na vuniwai, na watiqu ena rawa ni bula, au kerekere ga ke me rawa ga ni rogoca na CD qo. Na CD qo e qai toka kina na veitiki ni Vola Tabu eso ni veivakabulai, na veivakabulai e cakava na Gone Turaga o Jisu. Na gauna ya, mai na noqu davo tu ya, sega tale ni dua na ka au rogoca. Qai tukuna vei na watiqu vei iratou na vuniwai, e dina na yagoqu, na watiqu e kasere tu na yagona i tautuba, ia na lona i loma e bula vinaka tu. Au via play-taka kina na CD qo me rogoca, baleta qo na vosa ni Kalou, ena levu kina na nona recovery. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki, turaga naita. Dua tale mada na noda cegu ena noda gauna ni Vakekeli. Ia na noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Sa ravi tale tu ga na FBC TV. Eda vakavinavinaka vakalevu na ivakamacala totoka momona mai tasereka tiko vei keda na noda vulagi ena noda iwase ni gauna qo, ka o Derek Ilai Derenalagi. Da vakavinavinaka kina vakalevu. Ni bera ni na biubiu tale tiko ni golegole lesu ki Lodoni, da sa mai rogoca rawa na italanoa, na itukutuku ka rawa ni da na vakadinadinataka kina. Vuqa vei keda e rogo vukavukataka, so e wilika na pepa, so e bau rogo italanoataka sara ga. Ia na itukutuku eda sa mai rogoca qo, eda sa vakadinadinataka ni dua ivakadinadina bula mai na bati ni bulubulu, me vaka na veiqaravi a veiqaravi voli mai kina, kei na veika sotava. Ia sa tu doudou qo me tukuna ka talanoataka na veivakabulai, liga loloma ni noda iVakabula. Vakavinavinaka kina vakalevu ena gauna qo. Derenalagi, e sa lewena tale tu ga na matatimi rogo levu ni Bolatagane, vakabibi ena vuku ni sotasota ni Paralympic. Io. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Ilai, daru tolo vata ga e dua na wekadaru qo. Rairai rawa ni na taro tiko beka mai se dua na ka e via gadreva me vakamacala kina. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, ni bula vinaka, vakarorogo vinaka tiko na italanoa. Ka kece e rogo vinaka, e? E cavuti tiko na yaca i Jisu Karisito. Io, sega ni vaka tiko na vakasama vaKarisito na ivalu, e? Au via tukuna tiko sara, vakarorogo tiko, raica rawa vuku ni Viti na gone yalewa, turaga, qase, na gone, sa levu nikua sa vakabulabulataki vakalevu na ka vakaivalu. Qo e sega ni vunau nei Jisu Karisito. So ke vica kina vei kau sega ni via vakasosora na ivulagi. E via tukuna tiko ga vakadodonu me rogo tiko. Me kilai tiko e Viti na ivalu, e sega ni lako vata kei na vakasama vaKarisito. Vinaka. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala qori. Dua mada na nomuni itukutuku ena tikina oya, ena veika ceuraka tiko mada na wekadaru ya, Ilai. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu na veitaro eso, na ivakasala e lako toka mai. Noqu lewena na mataivalu ni Bolatagane, niu sa curuma dua na mataivalu, o na muria na ivakaro vakamataivalu. O na sega ni rawa ni o tukuna kea, o yau, au sega ni rawa baleta niu tamata lotu, e sega ni rawa niu lako i kea meu lai vana, e dua, e neimami lako na mataivalu, keimami sa sega ni lako me keimami lai veivakamatei. Keimami lako na kena lai veivakasaututaki e dua na matanitu. E tautauvata ga kei na nodra veiqaravi na sotia ni Viti, ni ra lako i Sinai, se Lepanoni, se Iraki, se vei ga na vanua era lako kina. Keimami lako me keimami lai veiqaravi. Me lai veisautuataki ni vanua ya, se na yacana vavalagi na peacekeeping duties, e? Keimami sega ni lako me keimami lai veivakamatei. Na gauna ya ga keimami sa qai dau vakayagataka kina na iyaragi e tu vei keimami, na gauna vata sara ga ya, na gauna keimami sa qai dau sotava kina e so na draki ni bula o sa kila kina o iko, qo sa na dua ga na ka na rawa i ke, na bula kei na mate. Keimami sega ni rawa ni lako ga me keimami lai taura na dakai, me keimami vana e dua. Se dua mada ga keimami raica me taura tu mai na dakai, me keimami sa vana yani, ya na lawa vakamataivalu e tabu. Vakavo sara me vana mai liu ko e toka mai sa na dua, i ke au sa qai rawa ni cakava kina o iko nomu vakatulewa. Mo vana, se o vuni, se o tukuna yani vua, kerekere mo biuta ira nomu iyaragi, biuta ira nomu na ka kece o vakayagataka tu qori, keitou sega ni via vakamatei iko, keitou via lako mai me keitou mai veimaroroi. Io, kevaka qai sega ni soro na turaga se marama ya, se na gone cauravou ya, matai ni chance e soli, karua, katolu, ni sa sega ni dua na ka e rawa, i kea sa na qai lako kina na lawa vakamataivalu. Totoka na ivakamacala, vinaka vakalevu na kena saumi vakadodonu na vakanananu kei na vakatataro na noda gauna qo. Ka dua na wekada qo. Na yacamuni, na vanua ni qiri tiko mai kina kei na nomuni vakatataro. Io, vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu vei na wekaqu a vakatalanoa tiko qori. Au kila ni na dua e tukuna mai ya na mataivalu, koya ratou lai qarava se peacekeeper. Ya na tauyavu ko Jisu Karisito a tauyavutaka. Na mataivalu ya, tauyavu ko Jisu Karisito. Kevaka e kila tiko na turaga vosa mai ya ni sega ni ka ni valu na ka, ya o Jisu Karisito sara ga e tauyavutaka na veisaututaki. Koya era lako kina, keimami lako tale ga kina. Kevaka e vakadodonutaka na kila na iVola Tabu, tovolea me vakavinakataka sara. Kakua ni vosa wale ga mai, sega ni taucoko na nona kila na iVola Tabu. Kelevu. Vinaka vakalevu sara na itukutuku rogorogo vinaka oya, Ilai, ena vuku ni na veitalanoa ka ciqomi tiko ena veika eso ni mai donumaka. Ia, na nomuni sa lewena tiko qoka na lewe ni matatimi ni Bola Tagane. Vakabibi mai na kena sa yali ruarua tu qori na yava. Na nomuni itukutuku ni veivakananumi kei na veivakadeitaki. Sa muria tale tiko ga na ituvatuva levu sa tiko mo ni na laki qarava ena vuku ni qito ni sa na nanamaki tu beka kina. Vinaka, au vakavinavinaka vua na Kalou ni nona veimaroroi kei na vanua au lako mai kina mai na mavoa, qai veilaveti na Kalou meu lai lewena na mataivalu ni, na matatimi ni Bola Tagane se na Great Britain kei na qito vaka Paralympic Games. Vei au dua na yasana e solia na bolebole. E baleta e levu na cauravou, na gone yalewa se ira na lalai era sucu mai, e yali tale tu ga na veituvaki ni yagodra. O yau, au tuvaki vinaka tu mai na yagoqu, qai mai yali vakasauri dua na gauna. Au rawa ni vosa ena yasana vakatamata e tu vinaka tu na yagona, dua na gauna. Au rawa ni vosa tale ga ki na yasana vua e dua e vakaleqai tu na yagona. Noqu lai lewena na mataivalu ni Bola Tagane, na matatimi ni Peritania se na Great Britain va na Paralympic Games. E sega ni rawarawa. Mai Igiladi e milioni o ira na saga me ra timi ni Igiladi. I Viti e 10 ga se 100. Io, au vakavinavinaka vua na Kalou ni solia e dua na yalo ni doudou, qai kena ikarua na marama na watiqu, nona veitokoni vakalevu. Na dua na ka ya da dau vakasega ni vakabibitaka na kawa iTaukei. Na support mai vale. Noqu lai rawa ka vakalevu ki na qito vaka Paralympic sports, e dua sara ga na usutu ni noqu lai rawata na ka ya, nona veitokoni kei na nona veilaveti na marama na watiqu mai vale. Qai kena ilutua ni rau qarava e dua na Kalou, na Kalou bula. Vei ira na vakarorogo toka mai ena siga nikua, vei ira na cauravou, na gone yalewa, vei ira na lalai. E tu beka so na dredre o lako curuma tiko. Se dua beka o iko sucu qai lokiloki dua na tiki ni yagomu. Sega ni tukuni kina ya ni sa cava i kea na bula. Na bula qai cava, dou wasea vakalevu, ni sa kaci na Kalou ni sa kau laivi na icegu ni bula, sa qai cava i kea na bula. Baleta au vakasamataka, ke mani yali na yava se yali na liga, ni se tiko na icegu ni bula, o se rawa ga ni cakava na cakacaka. O yau noqu toka qo, au se sotia tiko ga, turaga naita. Noqu cakacaka, au dau veivuke vei ira na sotia ko ra valeqai na yagodra mai na buca ni valu. Au dau lai veituberi tale ga, au dau lai vosa vei ira na solisoli mai Igiladi ko ra valeqai na yagodra, na gauna sara ga ra sucu mai kina. So ira na disabled children, e? Au dau wasea vakalevu ni rau gauna me keirau lai vakaloqaqataki ira na itubutubu, ira na caretakers, ira na carers ni veiqaravi, e? Yacana vakaviti, veiqaravi vei ira na mai Igiladi, ni me ra kakua ni yawalailai. Veitalia ke mani yali na yava se yali na liga, sa rawa ga na bula. Dua na noqu itokani e yali ruarua na yavana, qai yali tale ga na yaloka ni matana. Ya mai na impact ni kacabote. Na gauna keirau dau veitalanoa kina, turaga naita, dua na ka nona matadredredre. e vakawati, e vakaluveni. Ko kaya kina ya, sega ni cava na bula ni yali dua na tiki ni yago. Se sega ni cava na bula ni lokiloki dua na tiki ni yago. E sega ni cava kina na bula. But e levu na noqu itokani, dua na noqu itokani turaga ni Amerika. E liu ruarua na yavana, e liu ruarua na ligana. Ko se veiqaravi ga ena nona loma ni vuvale. E vakaluveni, e vakawati. Ko via vakaloqaqataki ira kina na cauravou, na goneyalewa. Vei ira na turaga, na marama. Se o sa musu beka na yavamu ena vuku ni tauvimate, na mate ni suka, se o mavoa beka i gaunisala, se dua beka na ka e valeqa na tiki ni yagomu. Sega ni cava kina na bula. Au via vakaloqaqataki iko ena siga nikua, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa e vakarorogo toka mai. Ni o qarava vakavinaka na Kalou, o yalodina ki na nomu cakacaka, o se rawa ga ni rawata na bula. Vinaka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki oya, eda vakavinavinaka vakalevu vei Derek Elai Derenalagi me baleta na itukutuku rogorogo vinaka ni veibolei kei na veivakauqeti ena vuku ni veika eso e mai sotava na nona bula voli vakalewe ni mataivalu ni Bolatagane. Ka da vakavinavinaka vakalevu ni mai vakaiotaka me mai noda vulagi. Ni sa na vakarau biu tale tu o Viti ena igolegole lesu kei Bolatagane. Ia sa na salamuria toka na nomuni golegole ena veivakalougatataki ni noda Turaga. Me yacova na gauna ka tarava ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki oqo na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tai moce mada.